Sei hei, Zemei, Liangmei, Ruangmei, Puimei, kaniw ti hei Government of India rui recognize swlou tina Tamenglong headquarter khou May tarik 10, 2012 khou khumngai daihmei khat laeng patlou kan e. Mi tei kandihmei guay neihlana Zemei rui ni lamlu swsuina swlou kan e. Liangmei rui ni alamna swsuina swlou kan the. Ruangmei guay rui ni lamlu swlou kan e. Puimei guay rui ni lamlu swsuina swlou kan e. Kumna latsa lasuan gaymei sa suanloumei Ravguangc ta thuanc kuna program daihmei khat May tarik 10 khou 2012 khou swsuina swlou kan the. Mi tei kaganv kathuic ningtowna bam khang, Ravguangc ta thuanc kuna bam khang, Reverend Doctor Guingapou Gonmei, Pastor, Emmanuel Baptist Church ruina sa towlou pi tuang the. Aniu tuang zati khang e huayney tan tana huayneylou bam khou, Ravguangc ruina swlou thayloumei guay khou suaihiamloumei sw diu o.